La fille au cœur de pierre, jusqu'au jour où le masque sacré a pleuré. On l'appelait Zina, la fille au cœur de pierre. Belle, fière, elle ne pleurait jamais. On disait qu'enfant, elle avait juré de ne plus sentir, sa mère était morte sans adieu. Et depuis, Zina avait fermé la porte de son cœur. Elle parlait peu, bénissait souvent et riait quand on tombait. Les anciens soupiraient, le temps l'assouplira, le temps l'aiguisa. Le jour de la grande danse, le masque sacré Ngoma sort du sanctuaire. On dit qu'il voit l'intérieur des gens. Zina s'avance, défiante. « Regarde si tu oses !» Le masque tourne vers elle, ses yeux vides. Le tambour ralentit. Un silence lourd a ouvert la place. Puis, choisi jamais vu, une larme glissa du masque, goutte claire sur le bois ancien. La faute recula, terrifiée. Le masque pleure. Zina pâlit, prise d'un vertige. Une chaleur inconnue bat sous sa poitrine de pierre. Cette nuit-là, des souvenirs se levèrent comme des bêtes. La main de sa mère, tiède, la promesse d'être forte, le jour où elle s'est moquée d'une amie qui pleurait, le vieux mendiant qu'elle a chassé. Au matin, le village trouva Zina devant le sanctuaire. Pieds nus, locataire une calebasse d'eau. « Je viens rendre ce que j'ai volé, la douceur », dit-elle d'une voix cassée. Mais les langues sifflaient, trop tard. Zina partit chercher le mendiant. Elle le trouva malade au bord du fleuve. Elle le porte, la lave, vend ses bijoux pour des remèdes. Au 3e jour, l'homme ouvre les yeux. Ton cœur n'était pas de pierre, il était ligoté. Le masque fut ramené. Zina s'agenouilla. Une 2e larme tomba, puis le bois semble sourire. Depuis, Zina marche doucement, mais sa force n'a pas diminué. Elle sait pleurer sans se noyer. On dit que le masque n'a plus pleuré parce que la place n'en avait plus besoin. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi pour d'autres contes, laisse un like, partage la vidéo et dis-moi en commentaire. À quel moment as-tu senti la pierre se fendre dans le cœur de Zina ?